Кибірлер республика синінде иртірілчеткен «Айтыс» тахпахчылар мариинда фольклор ӧмелері чыл сай араласчалар. Пӱӱлгіде пайрамда 11 улуғларның паза олғаннарның фольклор ӧмелері аразында марығ хатығ парған. Полған ӧме хомыс, чатхан, анаң даа пасха чоныбыстың кӧг тиріглерінең айдас ойнап, сарыннар, тахпахтар, матлама толдырған. Улуғ ӧрініске, чылдаң чылға айтыста араласчатхан фольклор ӧмелері хозылып ла одырчалар. Іди пу ирткен марығда тиксі Хакасия саблан парған «Чон кӧглері», «Алтын хыл», «Пайзым», «Таныҷах», «Чазы ӱннері», анаң даа пасха улуғларның ӧмелерінең хости олғаннарның ӧмелері чайаачы устарынаң кӧрігҷілерні хайхатханнар. «Кӱмӱс хыллары» ӧменің араласчылары республика озарында даа устарынаң сабланчалар. Пу ирткен марығда чайаачылар ікінҷі орында пол парғаннар. Айтыста Алтай аймаандағы Аршаннар аалдаң «Аршан кӧглері» наа фольклор ӧмезі араласхан. Аның устағҷызы Валентина Тюкпиекова полча. Ӧменің араласчылары, музыка школазының ӱгретчілері кӧрігҷілерні ӧтік ӱннерінең аптааннар. Айтыста Аршаннар аалдаң паза пір фольклор ӧмезі «Айдас узун» кӧзіткен. «Ӧрініс» ӧменің устағҷызы Альбина Бурнакова. Полған на ӧме кілер кӧг толдырған. Айдас тахпахтарын, сарыннарын марығ араласчылары матлама толдырғаннар. Таштып аймаандағы «Пайзым» ӧменің устағҷызын Дмитрий Сафьяновты кӧрігҷілер чахсы таныпчалар. Марығда олар Нина Кононовна Торокованың ікі сарынын толдырғаннар. Шыра аймаандағы Азах-Сӧӧт аалдаң «Таныҷах» ӧме айтыста ікінҷі чылы араласча. Олар уғаа пик тыхтанып килтірлер. Пу ирткен марығда «Таныҷах» ӧменің араласчылары чапсых тахпахтарын толдырып, оол-хыстарның ойынын кӧзіткеннер. Турғанда. Ағарып сыххан ай хара, ачых соохтар тағылча. Алған минің оол хыҷам, кидер минең тартынча. Хыйыннығ хызарып сыххан кӱн хара, хыйаннығ соохты тартыпча. Хынысхан минің оол хыҷам, хыя минең тартынча. Кем полҷаң ол оол? Кемнеңер ырлапчазың? И, чоохта. Хадылбаңар, ол охта чоохтабас. Хынминча. Чоохтабинча. Тигілген хус пинде полдың, хас палазы синде полдың. Туп чӱк чӱгӱр. Иха! Хас палазы, хас палазы. Хайди тудып алҷаң, хайди тудып алҷаң, хайди тудып алҷаң, хайди. Че! Че, че, че. Хойҷы нимедең толынзын. Сиспекнең. Сиспек чоохтазын. Че? Сиспек! Че, хыйғаларыңарны сыныхтап пазим, я? Че? Ойда 30 оят. Нимедір ол? Ойда. Саба, чох. Мин пілдім. Чылтыстар тигірде. Чох, саба. Ты даа сағыныңар. Чох. Чон чахсы пілче бе? Ойда 30 оят. Хойҷахтар. Чоохтап пир. Че, кізінің ахсында тістері че. Сынап таа, я. Че, паза пір сиспегім. Париза хызыр, килиза пос. Ол че нимедір? Ниме? Чоохтадың. Чох, чох. Кӧгенекестер, суға паризаң. Кӧнектер, я. Сынап таа. Кӧрдек аны, я. Кӱлӱк. Кӱлӱк миней. Хыйға полтыр. Полған на ӧменің оңдай чоғыл кӧг тиріглері пастыра устарын кӧзідерге, че андағ даа полза, прайзы кӱстеніп тахпахтааннар. Боград аймаандағы Сарығ Хас аалдаң килген «Айдым» ӧменің устағҷызы Наталья Бурнакова орыс ӧӧрелерінең хада Сарығ Хас аалларын махтап, поғдархап, саблап тахпахтааннар. Ала прайзын хығырча, діл тапланар учухча, пӧзік тағлардаң. Тынанып алар сіліг чир, Сарығ Хас аал адалча. Аяным, аянай тидір, Сарығ Хас аал адалча. Саблығ ӱргеннер ибірче, истіг чазы чирін. Тоғыс чоон чуртапча, мында пірдее тілебин. Аяным, аянай тидір, мында пірдее тілебин. Улуғ ӱлӱкӱнге чыылғанда, истіп алзын чоным. Хайди піс чорсынчабыс тӧреен-ӧскен чирібіске. Аяным, аянай тидір, тӧреен-ӧскен чирібіске. Олғаннарның фольклор ӧмелері айтыс марығны чахсы чазааннар. Иң кӧп Асхыс аймаанаң фольклор ӧмелері араласханнар. Индіркі Пазадаң «Парчоҷах» ӧме, Ӱс Чул аалдаң «Солбан» ӧме чахсы тимненістерін кӧзіткеннер. Паза пір Ис пилтірі аалдаң «Ис пай» олғаннарның фольклор ӧмезі кӧрігҷілернің хайиин тартхан полар. Ӧмені пір чыл мының алнында чиит чайааҷы-ӱгретчі Ирина Карамчакова тӧстеен. Олғаннар хомыс, кӧг тиринең чахсы ойнап, кӧглерінде чахсы кӧңніліг, ӧӧрчілік толдырғаннар. Орджоникидзе аймаандағы «Час» ӧнер ӧмеде олғаннар, чииттер, улуғлар полғаннар. Олар ойын турғызып, устарын толдыразынаң кӧзіткеннер. Айланыс чирде хум салчадыр. Ада кізілер піс полчабыс. Аарлығ чирібісті махтапчабыс. Ибіріліп аххан иргі ӱзім, иніс чирде дее суғ ахчадыр. Иҷе-пабаларның ада чирі, илбек чирні чіли махтапчабыс. Кӧбірген ӧскен пір тӧске, кӧглезер полза пір ӱнге. Палтырған тӧзі чирде пик, махтанар полза пір чӧпке. Парар чирібіс ырах чир полар, пазох айтысха чол тударбыс. Паза айланып килгенде, палтырған чызы таралар. Прай чонны алғыстапчабыс, прайзына хазых часта ползын. Паза чыл сай чыылызып, пазох тахпахтар саларбыс. Паза чыл сай чыылызып, пазох тахпахтар саларбыс. Асхыс аймаандағы «Алтын хыл» фольклорнай ӧменің араласчылары аймах синде иртірілчеткен марығларда аралазып, устарын таптапчалар. «Алтын хыл» ӧменің устапча Рустам Иптышев. Аяс тигірде чылтыс, мағаа килін читкен тӧӧй. Аның ибіре тағлар. «Алтын хыл» тахпахтарын айтыста Айдас толдырып, ӱзінҷі орынны холға кирген. Чиңісті холға кирерге ой нимес, че хайдағ даа марығда артыхтарның артыхтары поларға ла кирек. Айтыс марығда иң артых устарын Аршаннар аалдағы «Аршан кӧглері» ӧме кӧзіткен. Олар пастағы орынны холға киргеннер. Піди ӧсчеткен тӧлібіс чоныбыстың тахпахтарына, сарыннарына тартылып, оларны тилідіп одырзалар, паза айтыс марығда фольклор ӧмелерінің саны чылдаң чылға хозылып ла одырза, арға мӧрей пӧзік синге ӧзіп чазал ла турар.